চাকমারা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে পারে, তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? অনেক সময় এইসব আন্দোলন করে। Chini uporo je attack khainai no chwng kebono phano yakarwi kok saglak khajani takhuk tei bukhuk song. Borokno boiler khumai khe khugwi khibinai chwng. Boiler khumai khe khugwi khibinai. Khulumbai khe takhuk tei bukhuk song, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuk song. Tini hainai phaijabi khe norok thani belai kheno Tripura o tabuk somosya, Tiprasa rokni jengjal, je tabukni Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha, bo kunu mottei Tiprasa ni hamkrai naiya, Tiprasa ni kaham naiya, bini je boktobyo rimani, je speech, je kunu sabha o je kok samani, chini Tiprasa no mang target khai kok sao, Bubagra no target khai kok sao, nini joto no khwna kana je Roman script no twi bo, borok nakhai Bangla script nadi, nakhai Hindi script nadi, obo hai kok sai tongo. Chakma rok se script sramwi mano hwnkhe norok tamo script sramwi maya, o kok rok bo tisaka. Hakhe tamni bagwi norok BDC ni Roman script no norok nai? Tar mane borok Roman script rinani musungya, Tiprasa ni musungmani no naiya, borok nakhai script kwtal sramdi hinwi sao. চাকমারা যদি নিজেদের script indigenous করতে পারে, তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? অনেক সময় এইসব আন্দোলন করে। আমি বলছি, আগামী দিন আপনারা কি করে যাবেন? আজকে ধার করে, আপনারা ধার করে অন্য যে পৃথিবীর অন্য প্রান্তে থাকে, আমাদের এখানে যারা আগে রাজ করেছিল, তাদের যে লেটার স্ক্রিপ্ট আপনারা কেন ব্যবহার করবেন? চাকমারা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে পারে, তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? যদি দেবনাগরী আপনাদের পছন্দ না হয়, তাহলে আপনারা ইন্ডিজিনাস স্ক্রিপ্ট করুন। আপনাদের মধ্যে অনেক শিক্ষিত ব্যক্তি আছে, তাহলে কেন আপনি ধার করে সেই আপনারা সেই রোমান স্ক্রিপ্ট আপনারা দাবি করছেন? Tar mane aro riyanu bini kok. Norok sai mansukha na, bo chini Tripura o Bangladesh ni phaiwi 1971 o chini Tiprasa rokno amsukai chajakya, amsukai selengkha. O kok rok belai khaino nangkuk tongmani. O kok rokno twi norokno tini sai khna rini takhuk tei bukhuk song. Puilani simi paithak jora norok kisa khalogwi naina bagwi chaitokdi. Video kisa logwi phan manu. Bo bo jagani norokno ang agi bo phunukha, hai phano tei kisa phunugwi rinai norok nai naigardi. Bo je Roman script no kasuwi kok samani, tei Tiprasa Accord ni kok no bo Tiprasa no dusugwi rikha, Tiprasa rok no norok ni je kok bai no norok maya hinwi samani o kok rok no kisa sanai. Sikang puila nai naigardi, bo Roman script no kasu phuru Chakma rok script sramman norok tamo sramya hinmani. A kok rogo bini laibuma history Bangladesh ni phaimani pura norok no details sikang puila phunuk paigarnai norok nai naigardi. চাকমারা যদি নিজেদের script indigenous করতে পারে, তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? অনেক সময় এইসব আন্দোলন করে। আমার বাবার নাম হইছে নরেন্দ্র চন্দ্র সাহা, আর ওনার নাম হইছে মাখন সাহা, মানে পাশাপাশি বাড়ি। আর এদিক আছে সীতানাথ সাহা, আমার জেঠা, মানে এরকম ভাবে আমরা একসাথেই চলাফেরা করতাম। 1947 সালে দেশভাগের সময় ত্রিপুরার নুরুল ইসলামের সাথে বাড়ি বিনিময় করেন ব্রাহ্মণবাড়িয়ার মাখনলাল সাহা। সেই মাখনলাল সাহার ছেলে মানিক সাহা এখন ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী। তিনি মুখ্যমন্ত্রী হওয়ার পর জানা গেল এক মজার তথ্য, এখনো মাখনলালের নামেই বিদ্যুৎ বিল আসে ব্রাহ্মণবাড়িয়ার সেই বাড়িতে। দেশভাগের সময় মাখনলাল সাহা জমি বিনিময় করেন ত্রিপুরার বন্ধু নুরুল ইসলাম মালদারের সাথে। প্রিয় বন্ধুর স্মরণে বাড়ির বিদ্যুৎ বিলের মিটারের নাম আর পরিবর্তন করা হয়নি নুরুল ইসলামের। সন্তানদেরও বলে যান নাম অপরিবর্তিত রাখতে। তাই আজও বিদ্যুৎ বিল আসে মাখনলাল সাহার নামেই। আব্বা বলে গেছেন যে, "মা, নামটা মুছবা না, নামটা মুছবা না, নামটা রেখে দিবা।" ও আমার খুব ভালো বন্ধু ছিল, বন্ধু না, ও আমার পরম ভাই, ও আমার ভাই। ও তুমি কখনো এটা মুছবা না, তাই ওই এই নামটা রেখে দিলাম। আমার ভাইয়া মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, আমি গর্বে গর্বিত। আমার ভাইয়া উনি, উনি কাছে থাকলে যে আমি ভাইয়া গলায় ধরে বলতাম যে আমার মাখন সাহার যে ছেলে মেয়েরা এক মাস আগেও আমাদের বাসায় এসে আমাদের খোঁজ খবর নিছে, আমরা কেমন আছি, আমরা ভালো আছি কিনা। তারা এখনো আমাদের খোঁজ খবর নেয় এবং আমাদেরকে জয় জিজ্ঞাসা করে। আমরাও তাদেরকে মনে করি আমাদের রক্তের মানুষ। মাখনলাল সাহার ছেলে মানিক সাহা ভারতের ত্রিপুরা রাজ্যের নতুন মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ নেয়ার খবরে খুশি কাজীপাড়াবাসী। আর অনেক গর্বের বিষয় এই জিনিসটা যে উনি আমাদের ব্রাহ্মণবাড়ি এবং পার্শ্ববর্তী বাড়ির একজন, ওই এখানে আগরতলা মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, তাতে গর্বের বিষয় আমার অনেক, তাতে অনেক ভালো লাগছে আমাদের। Haikhe agi bo phunukha, haiphano norokno phunukha bo muitu ba puitu tongnani bagwi norokni khao bo ayang nani. Chwng haikhe ayang nani borok phainai rokno tamni bagwi logi ri tong? Tabuk main chini Tiprasa dalali khai tongnai, tabuk Bangladesh ni phainai rokno, raida se tike sikok khe phainai rokno, tar kata bera tikai usigwi phainai rokno logi ri tongnai rok. Chini Tiprasa ni bisingo tongo jonojati hinwi dalali khai tongo borokni yakung malis khaiwi tongnai Tiprasa rok. Norok bo saimanna bo Bangladesh ni. Haikhe chwng tamni bagwi sikokno logi ri tong? Sara desh bidesh nini jesa jaga phan hindi West Bengal, Orissa ni khobor rok nai nai di. A jaga o Orissa bai wansa borok ekdom solai solai mukhang bai mili laio. Basa bo kisa kisa si mili tongo. Toboni si borok Orissa o je Bangali bosti tongmani, wansa bosti, jottono ok baiwi tikhlai rohor dibaikha. Haikhe amswk kai naisle jago borokni jatno. Wansano kunu state o phano narwknani muchung jakya. Tamo khai borok Bangladeshi jat, khatchar jat saimano. Aboni bagwi chini Tripura o khai tamni bagwi Tiprasa rok borokno aswk kai yakung malis khaiwi aswk kai bwkhani borok wngjagwi borokno logi rikha. Abo siliya ang, norok comments khai sadi tabuk tei buksong. Baksa borok rok tamni bagwi aswk kai logi rilai bongno. Bomswk kai chajak. Bo nije se direct saklai rikha Roman script no ri maya hinwi. Haikhe Tiprasa rok andolon tei kotor wngna nangnai. Nangkai separate state no ma khaisinai chwng, Greater Tipraland jeta bubagra twi khorang tisai tongmani. IPFT rok Tipra Motha miliwi norok kaisa khorang ma tisanai, haiya sak wngya, abo phaikha kaisa chini Roman script rok chini muchung twi wngsinai. Kintu o sorkar tongsak le Roman script maya. Nangkai Hindi script, Bangla script nadi hinwi bo direct saklai rikha. Tei kaisa kok sawano jeta Tiprasa Accord. O Tiprasa Accord no twi bo bo tamo saka, Tiprasa Accord o bo saka, chwng nije nije si kebengo hinwi. Aro swijak tongo 6 mas jora twi kebo andolon khai manglak hinwi. Hikai 6 mas o kebo da andolon khaikha, chini Tiprasa rok kebo da andolon khaikha, khaiya. Je somo 10 mas par wngwi thang aphuru simi se andolon, tamni bagwi riya hinwi andolon wngo. Aboni pore se road block nini civil society rok hinwi khlaio. Abo to 18 mas rok wngwi thangkha bwle, tabuk si khai tongo. A borokno bo khor karwi sai tongo, tar mane Tiprasa Accord bo, bo rinani muchung jakya. Tabuk bo hai khe dusugri chwng andolon khailaimani je swijakni mote kok narwkliya, aboni bagwi abo kebengjagwi tongo. Chwng tabuk bo rinani muchungjago, tar mane chwng andolon khaiya tongna nangnai. Bini kok khai tei borokni biruddhe chwng khorang tisai simaya abo hai khe tongna naio. Amswk kai naidi, chwngno huk mutup sugwi khina naio. O kokrokno uansukna khaidi, tabuk tei buksong, Doctor Manik Saha, Tiprasani kaham naiya, amswkno sidi, obo agini Chief Minister kwcham ex CM Manik Sarkar, CPM ni tongmani, bini se phano belai chaya. Tiprasano lam sram suknai, Tiprasano buthar suknai, Tiprasani bumung, jaga, history jotono sukmai painai chini Tripura hani culture hoite je kunu tongthai si riglak. Obono norok sinani bagwi chaitok di tabuk tei buksong. Obo belai kheno uanao je bini speech rok khna khana jora jora o Riyang rok Bangladesh ni phaio. Somoyo khai kwbangma kok, kwbangma kok sao. Hai khe Tripura ha joto nini sao, Bangladesh ni phainai rok ni bo borok ni pho. Tar mane je kunu desh ni borok phaiwi Tripura ha o tongphai mano. Obo hai bini kok. Hwnkhe norok abono agree, norok logi ri tongmani karon hwnkhe jotono norok thansa bo Zubeen Nautiyal phaiphuru dino bo sao, Bangali, Chakma, joto se unity, Manipuri, Thuruksa, minority, joto no unity hinwi sao. Hwnkhe unity hwnkhe tamni bagwi minority no aswk kai herani khai tong, Tiprasa rok no herani khai tong. Joto ni sai besi herani khaijagwi tong khai chwng Tiprasa. O Tripura hani laibumani bwsa. Chwng Tiprasa bisi khai satokjagwi tongo, norjagwi tongo, gari pherajagwi butharjagwi tongo, rape khaijagwi tongo, jesa jaga phano bujak tokjak, dugan, pat, business, gari chaloknani hoite, job ni khetre, je kunu jagao no Tiprasa rok norjak, khakjak. Hakhe bahai khe logi ri mannai, bahai khe chwng thansa wngwi mannai. Obo tini jonojati ni thani se ang o kok rok sungmung but narwk kha, norok bo jawab ri phai di. Tamo khai norok to tamo saka kaisa minister Tripura ni, tribal welfare minister, ang mung saliya norok sai manna. O borok tabuk je BJP no kebengnai jonojati no bukur, broiler tok ni bukur khukma nai kai khuknai hinwi rogwi samani. 35 bochor CPM jebebo ottachar khaikha chwngno, ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi kimnai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi kimnai. Yakaya gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi kimnai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Kaisa Tripura ni cabinet minister rok obo hai khe sawi muda musang. Tiprasa ni biruddhe si kok sanani muda musang. Tiprasa ni manthai tamo, Tiprasa Accord rok, 125th rok, Roman script rok. Tiprasa ni demand abo kuchung kuchung romwi demand wngwi phai. 60-70 bosor wngwi tongkha o demand rok. Tei Bangladeshi rok bangwi tongo, aima jaga phai tongo, borokno push back khainani kaisa detention camps ramwi bichar wngwi borokno rohornani. Kintu o kok sayawi sal phai kheno Tiprasa bai Tiprasa no kutuknani, Tiprasa no se bukur khuknani, obo hai kok suba riliya, o kok belai khwnatok liya, ang belai khe selengkha. Kaisa cabinet ni minister rok obo hai khe kok samani, Tiprasa ni kunu hamkrai ni kok saliya, sudu domki, sumki, daragiri, humki, mafia giri ni kok se salang sio. Tei obo haino chief minister bo kunu nangmani kok kaisa phan saliya, Roman script tar mane borok riya, Bangla script, wngya khe Hindi script nai manu, nangkhai je sikito mohol tongnai rok script sramdi hinwi sabo, norok script sramwi tubudi bo rinai. Obo hai bini kok, tar mane chwngno Roman script bo riliyano. Aboni bagwino Tiprasa rok norok halok di, thansa wng di, chwng Tiprasa rok joto miliwi fight khaiya kai next election phai tongo 2026, 2028, A jagao borokno borok sai kwbang seat narwkna nangnai. Ai asarsak chini Tiprasani mantai soktaini kok sai manglak tabuk tei buksong. Obo belai khai uansugwi si samung ma khainai. Sudu o Tiprasa koyekjona leaders asuktaini kobor, rangni kobor wngwi Tiprasano boiler bukur kukma hai khai khuknai hin samani rok. Abo munda mwsangkha, abo mwtai chaya, tabuk tei buksong, norok bobono chajak, norok bo, norokni motamot comments khai saklai di. Tei amsano situ o video no je mansak norok share khai di, share khai joto lukurokno phunuk di. Paithago haino hai sasino, norok jotono kaham tongdi, susu tongdi, tini ni bagwi haino hai jotono no khulum pika.